Lakhaingkar po Nilip MEC constituency ke parlo Nilip blog asai hemalong adung gedo let tikadar terang lapen ompu Terangpi atum supi sangpi Agoni Terangpi lapen brajer ingti atum kacebohong sai penajok Agoni Terangpi abang ahem pen kajo Agoni Terangpi ke daithora brajer ingti ahem si kelelo alang litum supi nud lapen asupi nudo ponta Agoni Terangpi pen brajer ingti atum pinansu kacebohong sai penajok Agoni Terangpi abang ahem pen kajo penajok no anta ahem chelele dalo Ajek lepo nogan terang atum hemisi alang lipan kaciri to de sangsi pinalo lasi ajek lepo nogan terang pen kacuniri pon alam thekela pahelo alang lipan majok le tengong bang ali alang litum phone number kacuni ik thapusi karbeng long adang piara to napan tame cuniri pon amen ke Agoni Terangpi lake 939510 lapen double 22791 pinan alkemis karbeng oh nili mehemen ke ini ke la Brazil ingti pu ko piko son la pu gachi bhong hirang tangrak ma mate ne pu chi bhong pasai pasi la pu son ajat la kache bhong mang ke nili tumta chhelu bing mat laan chini dun de lo amat chi bhong sai mat tapu ko pitong chi pulune mat lingjir pi bang kajui pujale he amat alamang thang da chini dun da ga le mat phone call bom da fast ke nang receive se amat nang receive lo ne Guwahati sido ingke ne ke non ke chebang thak thelu kusinang pujale he kene tumang chebang non pini ma chebang jino hem chebang jino jadalam da chingki ji thanang polos ta ne ke bang thak thelu bang velu kusi ne lengjir pi bang ke ninjerong jalo la si nona bang ke na hokle madule theklong stame ke theklong tum sita pasang dun pen mante la nili kontak number long same mo na pakol ji phansi kadoko ve karbing long rat atum phan same nili kechunuri pen pachini la he non ke theklong la de Agoni Terangpi ben kachipho ke kopila oh nili bangke la tipi la nili ga korpo bang la kibisi bang la la si patu e apor mane la tipi tumang ku pialam ku son mela ne lang le tumang sai du bang ku pini alam chipu sai ne rokom amage tipi bang konane kat hit pu toda apor lam si hat baji ne apor lam si khobor nang le dai thor pen amar ke ne tumda phone call lo phone da nang receive se amage phone nang receive se la ma phi bang kor lo ma ga phi bang nang receive lo ne tum bang chi than lo ni phane nang ri nang ne lo thana matha na lo ne Guwahati sidu e ko son ko pi bang ko pulo ne ke Guwahati ke le rok ba ni tumda ma hing me le tangtela asumar achor la son aphan kuson lo non ke pachini ke asumar tum la pena chola saidu tumange pusi manghung prong lo kado ka ve tumta ke asumar bahini lo aro so nut pinso so akleng abangke rohit ingti tu aro so bangke ruptalen ingti pi kona ke the dolo enora bangke 15 বছর ne dolo enora bangke 12 বছর aro so bangke pinso so bang 15 বছর ke la nitumta chiri bomta mane kupulo natong done munireng ekeni tumna chiri thakeda lo po tasi nangli tumaphan kado ka ve karbyang long solang dorat jirpo jirpi sapu sarpi taname na tum jong silai tipi Agoni an theklong lok lotak te na tum ne phai he nang ne thang da phere nang ne aposi na tum nang ne pira nangli tum hem tame hem hong chudong dame nang bi pira neli tum phan ba puthon neli tum phan apuriar tum phan nang pachini sonte mesenji kusinang tum phan chunuri ri tangte Guwahati si do punang je than un hut komat pen si ke do koson ma si ke dampul hai kla daklam nang pachini ne ma Guwahati si do puade ma neli tum phan elong factory dem hi kam chong da dun ji age komat pen sidam lo butala tanang jithan the komat pen dong do ne ko pi pen lo ne Guwahati kam chong da lo ne mate ko pi le tumta chini ne dalo anang kar juta nang than the tasi ne tum hanang than lo ne tumge ne phanang ma thanang ne lo ne tumge wang ne ge wang thek thelo si la tipi bang nang pulo ngani tum pulo bang ve ge chok chelo da kuriar do ja do po dale ching ki than lo na alo tum nang chongda ji stame mo phi ako chodam thone senin tumbang than pare ji polam le ya lang li bang tipi bang wang vedet si nale tum phan kado ka bet han tame Guwahati ke do korte ngier tum stame karbil atuman ke ada ke do tuman tame na tum theklok polotang te nang theng